Assalamualaikum, halo semua Ketemu lagi di dapur cinca dengan masak mudah rasa wah Di video kali ini aku bikin cemilan roti goreng Ini enak banget, gampang cara membuatnya Untuk sarapan atau teman ngopi di sore hari Ini pas banget Bahannya ada 250 gram tepung terigu serbaguna, satu bungkus kecil susu bubuk yang ukuran 27 gram setengah sendok teh ragi instan 5 sendok makan gula pasir Tambahkan juga dengan seperempat sendok teh garam ya Maaf nggak keambil videonya Masukkan 270 ml air Ini dituang secara bertahap Ini kita aduk sampai semua adonannya tercampur dengan rata dan tidak ada tepung yang bergerindil atau menggumpal. Nah seperti ini, ini adonannya sudah halus. Kemudian adonannya kita tutup dengan plastik wap atau dengan serbet juga bisa. Didiamkan selama satu jam. Nah, setelah satu jam sudah mengembang, adonannya seperti ini. Ini kita aduk kembali. Nah, ini langsung bisa kita goreng. Ambil adonan satu sendok makan, ini kita goreng pakai api kecil supaya kuenya nanti matangnya sampai ke dalam. Nah, setelah sisinya sudah kecoklatan, bisa kita balik. Kalau sudah kecoklatan, bisa kita angkat dan tiriskan. Ini hasilnya, jadi 25 buah roti goreng. Nah, ini dia roti goreng. Gampang banget cara membuatnya, dan ini lembut, dalamnya juga mateng. Nah, ini enak banget, manisnya juga pas, enggak terlalu manis, jadi bisa buat teman teh atau kopi. Oke, selamat mencoba. Terima kasih. Assalamualaikum.